Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕгыл ӕвӕрд ис уӕззау ӕмӕ бӕрнон мисси: цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, низтимӕ тох кӕнын, адӕмӕн ныфс лӕвар кӕнын ӕмӕ сын царды циндзинад раздахын. Мӕ моды тынг фӕндыди, мӕ фыд дӕр сӕ мӕ дохтыр тынг сӕ фӕндыди. Стӕй ма мӕ фӕндыди мӕ хо дӕр, фӕлӕ мӕ хо медсестра у, фӕлӕ дохтырӕй нал сфӕндыди. Сӕг дохтыр уӕрысӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ уа сострадание. Рынчынмӕ, сӕ рынчынӕн тӕригъӕдмӕ, сӕ рынчыны дохтыр нӕ бамбары, уый раст нӕу. Хъуамӕ байхъусай. Сӕйрагдӕр ӕви хъуамӕ лӕмбынӕгӕй байхъусай, хъуамӕ бафӕрсай. Хаттӕй-хатт нӕм хъыг дӕр фӕвӕййынц. Сӕ мӕ фӕрсы, сдомыди 5 азы фӕстӕ, 10 азы фӕстӕ. Фӕлӕ уый раст нӕу. Мах куы фӕрсӕм, шы низтӕ уыдысты, уӕдӕ хъуамӕ зонӕм. Кӕмдӕр хъуамӕ хостӕ рафыссай, сӕ иннӕ низтӕн дын ма разнаггад кӕной. Стӕй вӕййы афтӕ, иу низ куы фӕлӕгӕн, стӕй иннӕ низ дӕр йӕ фӕдыл расайы. Мӕнӕ фӕхъыг вӕййынц, сӕмӕ ма рафӕрс-бафӕрс кӕнынц, куыд уымӕ мӕнӕ ӕвзонг куы уыдтӕн, уӕд шапиростӕ уыди. Мӕ уый обязательно хъуамӕ зоной. Уыдон куы нӕ зоной, уӕд раст диагноз нӕ сӕвӕрджы. Диагноз раст куы нӕ уа вӕрды, уӕд та раст хос адӕймаг не скӕнджынис. Профессия дарддӕр ма рӕстӕг куы вӕййы адӕймагӕн, уӕд тынг уарзын хъӕуты именно хӕжары, хӕжар нисмӕ алыхуызон куыст вӕййы уым, алыхуызон куыст, строительный куысттӕ дӕр, кӕм забор хъӕуы салсаг кӕнын, кӕм стӕртӕ, тынг уарзын афтӕ архайын. Машинатимӕ дӕр, техникаимӕ дӕр тынг уарзын архайын. Алыхуызон мигӕнӕн мӕм и хӕжар, алыхуызон перфоратортӕ, алшы, алшы, алшы дӕр мӕм и. Суг сӕттын хъӕуы хӕжар, уый дӕр ныссӕттын хъӕуы обязательно. Холокост дӕр. Мӕ уый хорз у, лӕг кӕдӕм уромна бафӕллайы, бӕсты уым лӕг физически куы куса, дӕхимӕ джӕхсы сразу. Тынг дзӕбӕх у афтӕ. Лӕг фӕллайы ӕрмӕст иу куы куыст кӕна, фӕлӕ куыст, иу куыст иннӕ куыстӕй куы ивай, уӕд лӕг нӕ фӕллайы. Мӕ нӕуи тодемӕ хъуамӕ тынг бирӕ змӕла. Ӕви куыд ма жизненный позиция журин тынг бирӕ змӕлын хъӕуы. Иу ран бада, хӕжары бад, диваны ӕрхуысс, мӕ телевизормӕ кӕс, уымӕй хорзӕй ницы. Хъуамӕ змӕла, хъуамӕ змӕла. Тугӕ дурдӕм хъуыран кӕны, ӕмӕ афтӕ адӕймаг дӕр. Куы змӕла, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕнӕниздӕр ӕмӕ хуыздӕр уыдзӕнис. Хос кӕныны ӕнтыст зонындзинӕдтимӕ баст уыйас нӕу, цас адӕммӕ уарзондзинадимӕ. Уыцы ӕнаргъ миниуӕгӕй Маирбег у ӕххӕст ӕппӕт фӕрсонӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ хорз зоны адӕймаджы царды аргъ, никуы баззайы ӕвӕлмастӕй, цы адӕмӕн бахатынц, уыдоны зындзинадмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фондз азы фылдӕр афтӕ кусын. Мӕ ӕстӕй куы сопераци кӕнай, уӕд ӕй лӕг фены, что адӕймаг сӕуылдӕр тыхсти. Мӕ не фӕкаста. Например, машина дурдыди или грижа уыди, мӕ уыцы грижа тынг тыхсын кодта. Мӕнӕ куы сопераци кӕнай, мӕ лӕгӕн ӕвӕццӕгӕн тыхтӕ фылдӕр фӕзыны. Фылдӕр фӕзыны, что кому-то ты сделал хорошо, кӕмӕндӕр фӕкаста. Ӕви у, ӕви дӕтты адӕймагӕн бирӕ тых. Иуыл фыццаг куы федтон, зын уыди. Туг афтӕ куыд райдвӕ, зын уыди иуыл фыццаг хатт, фӕлӕ стӕй лӕг ахуыр вӕййы. Ныр технологиятӕ уже ивынц, мӕ ис аппаратура, мӕ служи туг дожинты лӕг асужы, мӕ туг нал кӕнынц. Афтӕ нал вӕййы, мӕ афтӕ туг бахат кӕлы, кӕлы, нал у афтӕ. Ерын дӕр технологиятӕ, особенно это проколтӕ кӕс операци кӕнӕм, туг ӕвӕццӕгӕн адӕймаг фесӕфы, ха-ха-ха, 5 миллилитр, 10, это граммы, нал сӕфынц. Нал сӕфынц, так что уый тыххӕй зӕгъӕн, медицина тынг сӕуы размӕ. Мӕ сырд хъӕуы лӕууын. Мӕнӕ мӕ мах нӕуӕгӕй саразын чудон куы нӕ аразӕм, уӕд размӕ никуы сӕвджыстӕм, ӕмӕ сӕ никуы афчыстӕм. Медицина тынг размӕ ацыди. Мӕ уыдон хъӕуы аразын нӕг технологитӕ. Мӕ нӕг операционный блок саразын, уӕд мах бирӕ фылдӕр операци байдауджыстӕм бынатыл аразын. Кӕдон витӕ ма бон уыдон. И абоны бон дӕр афтӕ ис, мӕ иуӕй рынчынтӕ Америка, Германия ӕрвитынц, Германия, Америка ӕрвитынц. Это было всегда есть. Кӕмдӕр стӕр хуыздӕр аразынц, фӕлӕ хотя бы ӕвӕццӕгӕн иу 95% операци хъуамӕ аразӕм мах иу дӕр. Хъуамӕ ам кӕнӕм нӕ рынчынтӕн хос. Мӕ уӕд, конечно, хуыздӕр ошӕвджынис нӕ куыст алкӕмӕн дӕр, мӕ нӕ рынчынтӕ дӕр нӕ рос бош кӕнынц. Мӕ уый у нӕ хӕс. Алы низӕн дӕр даже сфӕнды медицина нӕ раса, ӕвӕццӕгӕн традиционный лӕг куыд кодта, афтӕ уый баззаджынис. Компьютертӕ дӕр, алчидӕр ӕрмӕст роботты операци кӕнынц, фӕлӕ роботтӕ дӕр хирург управлять кӕны. Шӕмӕ зоны адам. Это робот сидит хирург, кабинет дӕр урги управлять кӕны уыцы роботӕй. Уыцы робот, конечно, нӕ сомбоны уыцы робот дӕр бирӕ бынат ахсысты. Мӕ бирӕ операци шӕвджен судоны фӕрсы. Бирӕ шӕвджен операци, фӕлӕ мӕнӕ наг методик дӕ шӕмӕсты хорз. Шӕмӕсӕ хъӕуы уымӕн ӕмӕ рынчын, во-первых, цъусдӕр фӕвӕййы рынчындоны, стӕй раздӕр раст йӕ къӕхтӕ ма раздӕр байдайы сӕвӕн. Мӕ уый тынг ахсджиаг у, тынг ахсджиаг у, цӕмӕй раздӕр ашӕва йӕ хӕжар, мӕ тагъддӕр рабада ӕмӕ рашыбашу кӕна, бадын стӕй осложнение цъусдӕр вӕййы рынчынӕн. Ӕви тыххӕй хъӕуы наг методикӕ исын. Уый рынчынты дзӕбӕх кӕны канд йӕ зонындзинӕдты фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма йӕ зӕрдӕйы хъармӕй ӕмӕ йӕ дзыхы ныхасӕй дӕр. Уымӕн та ис стыр нысаниуӕг. Йӕ кусӕн кабинеты раз сырӕзы ӕххуысагур адӕмы стыр рад. Алы бон сӕуын жоры бынмӕ. Афтӕ нӕ зӕгъджа, фӕлӕ, конечно, зӕрдӕйы мидӕг да. Хуыцау хатыр скувӕд. Зӕгъӕм, уӕззау куы рынчын, Хуыцау баххуыс кӕн, мӕнӕн дӕр мӕ рынчын дӕр афтӕ арӕх фӕзӕгъӕм мах. Уӕззау рынчын дӕр махӕн суӕд. Баххуыс кӕн махӕн дӕр мӕ рынчын дӕр афтӕ арӕх вӕййы. Фӕлӕ рынчынӕн йӕ хиуӕттимӕ куы журой ӕмӕ дӕ куы нӕ ӕмбарынц, мӕ сӕхи куыд фӕнды, афтӕ куы аразын баны, ча мӕ зындӕр ницы. Мах дӕр хаттӕй-хатт вӕййӕм вӕйнӕм уӕззау рынчын, мӕ иунӕгӕй исты диагноз куы сӕвӕрӕм, уӕд зындӕр вӕййы. Ӕрӕмбырд вӕййӕм спорӕй, фунджы, ӕхсӕзӕй, хуыйны консилиуммӕ. Как правило, ӕхсӕз адӕймаг нӕ фӕрӕдийы, иунӕгӕй кӕй нӕ фӕрӕдийы. Мӕ уыцы методикӕ ӕз тынг уарзын. Мӕ сӕрӕмбырд кӕнӕм дӕр рынчындоны. Мӕ фенӕм иумӕ цалдӕр адӕймагы. Мӕ рахӕссӕм нӕ уынаффӕ, мӕ хӕстӕджытӕм зӕгъӕм афтӕ, афтӕ, афтӕ у. Мӕ хаттӕй-хатт хъыгдӕр фӕвӕййынц. Хаттӕй-хатт хылдӕр фӕвӕййынц немӕ. Хылдӕр фӕвӕййынц немӕ. Фӕлӕ ницы гӕнӕн и. Ӕвӕццӕгӕн нӕ куыст афтӕ у. Нӕниздзинадимӕ баст хъуыддаг вӕййы, уымӕн хатыр спорный вопрос арӕх вӕййы. Кокойты Маирбег райгуырд Знауыры районы Убиаты хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ сты зӕхкусӕг адӕм. Сӕ цард арӕзтой сӕ фыдӕбонӕй ӕмӕ афтӕ куыстуарзоныл хъомыл кодтой сӕ цоты дӕр. Ныййарджытӕ хорз ӕмбӕрстой ахуырдзинады нысаниуӕг ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыры фӕндагыл лӕуд уыдаиккой. Уыдон дӕр ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой хӕдзары, быдыры, алыгъуызон куыстуӕтты. Мӕ фыд ӕвзӕрста, что шарчарам ут, уым шарам, есен уважение адӕммӕ, адджын шараммӕ, нӕгӕн, ӕвзӕр митӕ, ӕвзӕр исты аразын, ӕви нын амыдтой гыццылӕй. Амыдтой, конечно, кусын дӕр алыхуызон. Хӕжары сӕм алшарах, сӕ алшаразай. Хъӕубӕстӕ нымайы уыди совхозтӕ, уыди колхозтӕ, адӕм бирӕ уыди, куыстой, змӕлыдысты. Уӕлдайдӕр-иу сӕрды тынг бирӕ адӕм уыди хъӕуы, сывӕллӕттӕ ӕрсыдысты, улӕфынмӕ ӕрсыдысты. Клуб уыди, изӕр-иу киномӕ обязательно клубмӕ сыдыстӕм. Велосипедтыл, в общем, сывӕллоны шорт куыд вӕййы, афтӕ. Скъола афоны стӕй афтӕ дӕр, конечно, хъӕуты фос дӕр дардтой, алцы мад фыдмӕ фӕкӕсын хъуыди, уый дӕр уыди, бӕдӕры дӕр-иу акуыстам. Ну, в общем, хос кодтам алыхуызон мадмӕ фыдӕн. Стӕй уыди хистӕр адӕм кӕсытӕн, кӕмӕн-иу сывӕллон нӕ уыди, кӕмӕн йӕхион нӕ уыди, уыдонмӕ дӕр бирӕ кастыстӕм, сывӕллӕттӕ именно. Хъӕуы сыхы лӕппутӕ чи уыдыстӕм, уыдон. Гыццыл лӕппу уыдтӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн лӕгисдӕр фӕнды бод ӕмӕ фӕндыди, стӕй кӕддӕр мӕ ных дӕр ныччавтон ӕмӕ мӕ ных кӕмдӕр скъуыд уыди. Мӕ мын йӕ дохтыр бахудт, ау не уыд, ма уым рынчындон уыдис, гыццыл рынчындон. Мӕ хирург уыди, дежурный хирург. Мӕ мын нӕ бахудта, усе лӕг чи уыди, уый. Фунджаз ма сыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ афтӕ аныхӕстӕ кодтам. De tudom, ma ez der koma doktor, ez afta, ma csak ez tényleg йӕхи нал басаста. Ma афтӕ ахуыр кодтон уӕддӕр-иу биология джӕх ахуыр кодтон. Иннӕ предметтӕм гӕсгӕ афтӕ ахуыр кодтон, ӕмӕ хъӕвджын сомбон. Ме афтӕ ахуыр кодтон биология предмет, уырыссаг ӕвзаг дӕр дзӕбӕх обязательно хъуыди. География дӕр тынг бирӕ уарзтон. Физика, ну, в общем, ӕвӕццӕгӕн сӕрды афтӕ уыди. Мӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕг дӕр уыцы предмет хуыздӕр ахуыр кӕныс. Скъола каст куы фӕцис, уӕд йӕ гӕххӕттытӕ бавдыста Тбилисы медицинон институтмӕ, фӕлӕ йӕ фӕнд нӕ фӕрӕстмӕ, ӕрбаздӕхт фӕстӕмӕ, йӕ бӕллиц сӕххӕст ӕрмӕстдӕр ӕфсады баслужбӕ кӕныны фӕстӕ. Уӕд ӕнтысгӕ радта фӕлварӕнтӕ Дзӕуджыхъӕуы медицинон институтмӕ ӕмӕ ӕгасӕй дӕр аныгъуылд ахуыры. Ӕфсады службӕ кодтон Киргизийӕ, Киргизийӕ 2 азы фӕслужбӕ кодтон. В общем, фсад, как обычно, служба дзӕбӕх шоферӕй куыстон, шофер уыдтӕн. Стӕй фарастам азы фӕстӕ фӕзындӕри, тынг фӕзындӕри сырд алыхуызон. Стӕй хӕст куы байдыдта, ами уыдтӕн, студент лӕг уыдтӕн. Тынг зын уыди, конечно, алыхуызон. Нӕхимӕ уым Убиоты хъӕуы Мугу, Дидмухӕвсхъӕутӕ тынг зын уыди. Чун башеман базмӕлӕнджы нӕ уыди, алыхуызон постауны гуырджиаг посттӕ лӕууыдысты. Би малас, би маха. Бирӕ фӕлыгъди, конечно, бирӕ ацыдысты, алыгъдысты сӕры нӕ уырдыгӕй. Стӕмтӕ раздӕхтысты, фӕлӕ шорт чи сордта, дзӕбӕх шорт, Уӕрӕсе кӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы уыдон араздӕхсты, уыдон уым сӕрӕнч. Базырджын маргъау атахтысты ахуыррастӕ дӕр. Уӕд куыст агурын, уый та къухы не фтыд, ӕмӕ уӕд Маирбег сфӕнд кодта дард Мурманскмӕ фӕцӕуын, ӕнӕзонгӕ адӕм, уазал бӕстӕ, фӕлӕ нӕ фӕтыхст куыстуарзаг лӕппу. Рынчындоны коллектив ын куы бафиппайдтой йӕ куыстуарзондзинад, йӕ адӕймагон миниуджытӕ, уӕд ӕй ӕррӕвдыдтой. Куыстмӕ фӕнды Дзӕуджыхъӕуы баззайын. Не сплани, нӕ ращыди, нӕ джиуд бынат, дохтурӕй цӕрӕг бынатмӕ. Мӕхи айстон мӕ Севермоштӕн сӕрымӕ Мурманскмӕ. Бирӕ фӕсардтӕн, почти сажаз Уӕрӕсе фӕсардтӕн. Уым байдыдтон кусын. Сӕрӕй уым дӕр тынг зын уыди, уазалджы у зымӕг, сӕрджынӕй практически. Фарастмӕ вӕййы уым мит зымӕг. Мит чи вӕййы бирӕ, зымӕгыджы вӕййы тынг уазал, фӕлӕ лӕг фӕразон у, куыд иннӕтӕ, уым адӕм бирӕ сӕры. Афтӕ уыдонимӕ сахуыр и. Алкӕмӕ зын фыццаг куы уазӕг нолма нал уыдис уазӕг. Апрель фӕси, май фӕси, стӕй июны кӕддӕр гыццыл сӕхи схъарм кодта, афтӕ нӕбары мит та невӕг байдыдта. Стыр ахъаз фӕцис Маирбегӕн уымы специалисттимӕ кусын, ахуыр сын кодта сӕ зонындзинӕдтыл. Ахӕм ӕвзыгъд дохтыртимӕ куыста 7 азы. Уый фӕстӕ йӕ фӕхуыдтой Мурманскы областы горӕт Кировы рынчындонмӕ, хирургийы хайадмӕ. Уыдис йӕ сӕргълӕууӕг, ӕнцон ын нӕ уыд ахӕм бӕрндзинад хӕссын, фӕлӕ нӕ фӕтыхст зындзинӕдтӕй. Кокойты Маирбег йе гъдау ӕмӕ куыстуарзондзинадӕй ӕцӕгӕлон адӕмы хсӕн сном кодта канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ раттӕг адӕмӕн дӕр. Конечетӕн интернатура хуыйны. Мӕ кусыс мӕ дӕ къухдариуӕггӕнӕг у, опытный дохтыр чи у, уый фылдӕр чи кусы, бирӕ чи фӕкусы, ахӕм. Мӕ, конечно, 94-третий азты тӕккӕ чеченаг хӕсты афон ссыди уый та, конечетӕн уырдӕм. Мӕ кавказаг лӕггӕдтӕ мӕ кастысты, чи у, кӕй сӕрхаудта. Ирон, ирон у, чеченаг у, уыдонмӕ уый нӕ дих кӕнын, чи кавказаг у, кавказаг. Мӕ сӕрӕй афтӕ стӕр most зумӕ дӕр кастысты, фӕлӕ стӕй куы акуыстон, уӕд кӕрӕдзи базыдтам. Ирон гъдау, ирон стӕртӕ сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ сахуыр сты уыдон дӕр. Та кӕрӕдзи джах бамбӕрстам, бауарзтам. Дзӕбӕх коллективы джах фӕкуыстон. Дзӕбӕх амыдтой, уагътон ын алчидӕр аразӕн. Мах дӕр-иу зивӕг нӕ кодтам, мӕнӕ ӕвзонг поколени чи уыдыстӕм. Мӕнӕ абон уыдыстӕм, кастыстӕм операцийыл дӕр, историтӕм кӕсын дӕр, фыссын дӕр, рынчын дӕр, перевязка дӕр, цы хъӕуы, алчидӕр арӕзтам. Мӕ кӕрӕдзи афтӕ джах бамбӕрстам, мӕнӕ джах амыдтой. Джах нӕ бауагътой, стӕй кусын джах заведующий нӕ уыди. Как раз дӕр ашинаг методикӕтӕ рацыдысты, мӕнӕ ирын лапароскопия кӕй хонӕм, уый аивад байдыдта. Уым кусын 93-4 азты. Мӕ аивады фӕстӕ зӕронд методикӕтӕ сӕвдысты операци, уыдон дӕр уыдысты, мӕ нӕг методикӕ чи уыдысты, уыдон дӕр уыдысты. Мӕ как раз ахӕм хирургтимӕ бахаудыстӕм, ахӕм рӕстӕгмӕ сахуыр кодтам иу методикӕ дӕр, иннӕ методикӕ. Стӕй стыр рынчындоны уыди, кӕм куыстон, уый 1200 койкӕты уыди. Это очень большая больница. Мӕ алыхуызон отделение дӕр уыди. Мӕ лӕг стараться кодта, цӕмӕй alle отделениемӕ дӕр хирургический отделениетӕ бавадта, операци кӕнын, семӕ ссыдтӕн, лӕг уыдта, куыд операци кӕнын, чи у, куыд аразгӕ у. Зӕрдыл операци кодтой даже вот Мурманская области, ахӕм стыр рынчындон уыди, тынг джах рынчындон. Мӕ нерен коронарный шунтирование кӕд уыди, уӕд арӕзтой, уӕд байдыдтой уым аразын. Так что, ӕвӕццӕгӕн, лӕгӕн можно зӕгъӕт атылди уыцы хабары. Фыццаг хатт операци арӕзтон абонӕй куыд хъуыды кӕнын, ӕвзонг лӕппуӕн. 22 года ссыди сусӕг рынчынӕн. Мӕн аппендицитӕн сопераци кодтон. Ну изӕрӕн сопирос кодтам мӕ сахатӕй сахатмӕ бавӕн куыдта, куыдта. Ӕвӕццӕгӕн хсӕв ӕртӕ сахатмӕ афтӕ ну баштам адӕм бафынӕй кӕнын малдӕм ӕтӕхсӕн кӕджӕхтонтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр лӕг афтӕ уыди. Стӕй сложныйдӕр, сложныйдӕр операцитӕм. Уагътой нӕ, аразын нӕ кодтой, кастысты нӕ. Фӕрсгӕ дӕр бирӕ кодтам. Ахуырмӕ дӕр ссыдыстӕм арӕх Ленинградмӕ, Питермӕ. Аз иу дыууӕ хатты уыдыстӕм ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ афтӕ хорз у. Стӕй рынчынтӕ куы уа, чингуытӕ куы фӕрсой, уӕд адӕймаг тагъд рӕзы, тынг тагъд рӕзы. Афтӕ ссыдис цард афтӕ. Стӕй заведующий отделение дӕр сдӕн, стыр отделение. Фӕлӕ пилот бирӕ кодтам. Хсӕвугӕ уыдис иу хаттӕй-хатт мӕнӕ хсӕв ӕртӕ хатт дӕр куыстмӕ фӕзылдысты. Мӕ та боны дӕр хъуамӕ басай мӕ дӕ куыст кӕнай. Афтӕ уыди дӕр. Кӕмфӕнды ма цӕра адӕймаг, уӕддӕр ын райгуырӕн къуымӕй адджындӕр никуы вӕййы. Мӕирбегӕн йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ ныййарджытӕм дӕр, фӕндыд ӕй нӕхи рынчындонмӕ рыздӕхын. Кокойты фыртӕн йӕ бӕллиц сыххӕст 2010 азы. Ӕрхуыдтой йӕ нӕхи рынчындонмӕ, снысан ӕй кодтой сӕйраг дохтырӕй, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Йӕ рынчынтӕ низӕй куы фервӕзынц, уӕд уый нымайы стыр хӕрзиуӕгыл. Дӕсӕм азы амыдтӕн отпускы, улӕфынмӕ уыдыстӕм бинонтимӕ, ӕмӕ мын иуӕд загътой, зӕгъгӕ, нӕ кӕд ссунӕм кусынмӕ. Уый размӕ дӕр-иу нӕ агуырдтон куыст, фӕлӕ нӕ растид, нӕ план кодтон. Стӕй мын загътой, ссумӕ, дам, дӕн, куыст ссардзыстӕм. Стӕй азтӕн фӕстӕмӕ куы ныццыдтӕн отпускы фӕстӕ, улӕфты фӕстӕ, уӕд сын загътон, уым афтӕ, афтӕ. Честно, нӕ ауагътой, уже депутат дӕр уыдтӕн уым горсоветы. Уырдгӕ дӕр мӕ нӕ ауагътой, куыстон алыхуызон, куыстон дӕр бирӕ. Стӕй рынчындон дӕр тынг бирӕ рынчынтӕм ахуыр уыдысты, адӕм уже ахуыр уыдысты иуылдӕр мӕ. Мӕ сын бамбарын кодтон, афтӕ, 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 афтӕ. Стӕй росыдтӕн, зымӕг ӕрсыдтӕн. Мӕ 2021 азы ам уже кусын байдыдтон. Больница сӕргълӕууӕгӕй. Конечно, уый ноджы зындӕр куыст у. Сос уӕлдӕр уый зындӕр куыст у. Уымӕн ӕмӕ уым уже жуапп дӕттыс кӕддӕр дӕ куыстӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕхъӕн больница куыд кусы рынчындон, уымӕн дӕр. Сӕрӕй куыд вӕййы, ӕз кӕрӕдзи бирӕты зыдтон коллективӕй дӕр, мӕн дӕр зыдтой, куыд адӕймаг, афтӕ куыд дохтыр, ӕмӕ мӕ уый размӕ дӕр ӕз ӕрбаста рынчындонӕй хаттӕй-хатт кӕсгӕ дӕр фӕкодтон операци хирургтимӕ дзӕбӕх хуыдта, фӕлӕ сӕ фылдӕр, конечно, коллективы нӕ зыдтон. Мӕ куыд байдтам кусын бонӕй-бонмӕ, афтӕ кӕрӕдзи базыдтам, кӕрӕдзи бавӕрдтам, можно зӕгъӕн, кӕрӕдзимӕ. Нормально кусӕм абоны бон, махӕн нӕ ед. Мӕнмӕ иу хъуыддагыл куы кусай коллективы мидӕг, уӕд куыст дзӕбӕх иу хъуыддагыл. Рынчын архайӕм иуылдӕр. Дзӕбӕх коллектив у, хуы зӕгъӕн ноджыдӕр. Не хъӕлуыдтӕн, ӕз ма афтӕ ученик коллектив больницы, заслоби дӕр кодтон, честно. Уырдыгӕй куыстам врача, фӕлӕ куы акуыстам, стӕй бакастӕн, ис нӕм тынг джах, тынг грамотный дохтыртӕ ис махмӕ тынг. Ерин требования ивенч алыран дӕр. Не только у нас, вӕрыс дӕр арӕх ивенч. Вӕрыс дӕр арӕх ивенч. Азӕй азмӕ, азӕй азмӕ мӕнӕ зын у, фӕлӕ нӕ дохтыртӕ цъусгай ӕрвитӕм ахуырмӕ, ӕхсӕвӕнч, фенынч куыд у. Хуыздӕр мӕ рынчын дӕр сӕ по-моему, они что хуыздӕр кӕны нӕ куыст. Фӕлӕ медицинӕйы куыст афтӕ у, мӕ иу бонмӕ, дыууӕ бонмӕ, иу азмӕ нӕ раивча. Уый алы бон дӕр хъуамӕ архайа, куса ӕмӕ йӕ дӕтты усы куысты сызайы уый азтӕм гӕсгӕ, цъусгай хуыздӕр кӕны. Афтӕ уыдзӕнис. Амондджын у Маир йӕхи сӕрмагонд царды дӕр, йе мкъай Хъотайты Алла дӕр дохтыр-гинеколог у, кусы гуырӕг хӕдзары ӕмӕ уый дӕр зӕрдӕбынӕй лӕггад кӕны йӕ пациенттӕн, сӕхӕдӕг дӕр хъомыл кӕнынц ӕртӕ хъӕбулы. Ӕртӕ хъӕбулы мын ис. Гыццылтӕ сты, ма хистӕр 13 азы, кӕстӕр лӕппу 5 азы, чызг 11 азы. Мӕ чызг чи у, уый зӕгъы, ӕз хъуамӕ дохтыр райсон, фӕлӕ лӕппутӕ хъуыды кӕнын нӕ зонын. Мӕ ӕз мӕхуыдтӕг тыххӕй нӕ журджа, цӕмӕй дохтыртӕ райсой. Сӕхи куыд фӕнды, шы професси равзарай, сомбон шы куыст кӕна, уышы куыст куы нӕ уарзай, адӕймаг йӕ куыст куы нӕ уарза, ма афтӕ мӕ куыстмӕ шы уый тынг зын у. Уымӕ зындӕр ӕвӕццӕгӕн ис ис мидӕг. Хатт ис дохтыртӕ мӕ хас рынчынтӕ, дам, афтӕ зӕгъын байдайынц, мо чидӕр хъазгӕ зӕгъы, сфӕлмӕстыдтӕн, дам, фӕлӕ сӕг нӕм зын у, бондам шалдӕр хатт адӕм куы сӕуы, схаздӕр адӕймаг, хаттӕй-хатт башӕуынц, вӕййы дӕс дӕр, ссӕдз дӕр, вӕййы Дӕсмӕстӕ адӕймаг дӕр, малкӕмӕ дӕр, малкӕй дӕр дӕр рисы. Мӕ зын у, фӕлӕ ӕви равзӕрста, ӕви Стӕй хъӕрзгӕ адӕймаг куы фена, хъӕрзгӕ рынчын куы фена, уый та ноджы зындӕр, алкӕмӕ дӕр зындӕр уый. Фӕлӕ стӕй куы осӕнч, куы дзӕбӕх вӕнч, мӕ куы зӕгъын, чи стыр бузныг дзӕбӕх дӕлӕгӕн тынг хсызгон. Уымӕй хуыздӕр моменттӕ никуы. Сӕрды дӕр ныр сперда сазима шара тақабулимис север дарима шалдастам шалдараза сте рачдастам фастама доктор видер вива акушер гинеколог ротума куса видер хате хат хсавов таба ума дар фажуруч кустма ма дар фажуруч кустма ма севала гечела пуина геоз шаге хуй хуй смар фалафта дар Фӕлӕ дохтыры куыст афтӕ у. Улӕфынмӕ уыдтӕн ам, отпускы вӕрӕсӕрсытӕн отпуск миат бозонгӕстӕм, нӕ бойкотом. Ви гинеколог өс хирург дӕр, мӕ куы бахъӕуын байда, обязательно рынчын дӕр барвитӕн на консультацию. Стӕй уымӕн ӕмӕ медицинон куыст абон у тынг уӕрӕх. Стӕй размӕ тынг сӕвы, тынг размӕ сӕвы. Мӕ садимаг фӕрсгӕ нӕ кӕныс дохтыр, мӕ нӕуӕг методикӕтӕ чи нӕ изучать кӕны, мӕ сӕ ахуыр кӕны, уый фӕстейӕ. Стӕй тынг бирӕ профессиятӕ ис медицинӕйы дӕр. Мӕ алчидӕр зоной алы тъункъусты алы профессия афтӕ нӕ. Афтӕ нӕ. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ ӕфсӕрм ма куы фӕкӕнай, дӕ коллегӕмӕ фӕжурай, бафӕрсай, стӕр советчы райсай, дӕр ын совет радтай, уый обязательно хъуамӕ. Рӕстӕг уӕвгӕйӕ афтӕ нӕ республикӕ дӕр азилӕн фенӕм нӕ бон шы, уый хъӕбултимӕ, бинонтимӕ уарзӕм афтӕ азилын, машинӕ ласа, имӕ уарзӕм улӕфын, имаша, сывӕллӕттимӕ афтӕ кӕй дӕр имаша. Мӕ уый дӕр тынг дзӕбӕх у. Лӕг эвӕд баулӕфы. Уарзӕгой бинонтӕ сӕ дыууӕ дӕр арфӕйаг хъуыддаг аразынц. Уыдон се стыр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад никуы бахӕлӕг кодтой адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Нӕ зӕрдӕтӕ сын зӕгъынц хӕрзиуӕг, амонд, ӕнӕниздзинад, энерги ӕмӕ профессионалон ӕнтыстытӕ. Бирӕ дохтыртӕ нӕм ӕрцыди, мӕнӕм сӕвӕны ма дзӕбӕх дохтыртӕ нӕм ӕрцыди, сӕттӕ дохтыртӕ сты, настроены сты кусынмӕ. Ӕви у тынг дзӕбӕх, кӕй сты настроены кусынмӕ. Нӕ бон цы уый сын хос кӕнӕм, амонгӕ дӕр сын кӕнӕм. Стӕй сын афтӕ хос кӕнӕм, цӕмӕй сложный моменттӕ куы вӕййы, уӕд ошибкӕтӕ ма саразой. Мӕ взонгӕй дохтыр исты ошибка куы сараза, мӕ рынчын исты куы кӕна, уӕд ын ӕвшис дӕр баззайы байдайы фӕдусыр дӕр. Мӕ сын уый тыххӕй журӕм, уӕд цӕмӕй сӕхи хизой. Надо очень осторожно, стӕй гыццыл горӕты зындӕр у кусӕн. Алчидӕр алшевӕ сразу айхъуысы что-то не так. Мӕ уый тыххӕй вот ӕвшы хъуыддаг Фӕлӕ джах молодежь, джах кусынч. Мы довольны нашей молодежи, тынг джах кусат ӕнӕ Мӕ шӕвынч раздӕр-иу, конечно, сложно, фӕлӕ здӕхын чи фӕстӕмӕ шӕвынч на коллегатӕ.